Faatalofa atu i lau Afioga i le Malu o le Malo, malo le soifua. Malo le soifua manuia i lau Afioga. Ioe. Ke lilo po i o ka ua le kia ia. Ia malo le soifua manuia. Faafetai. Tai, malo le soifua manuia i lau Afioga Savea po o lau soifua lelei atu o lenei itula o le afiafi. Ia, talitonu o lea ua uma ona e momoli ia laau i Fogaa i le ta faafeiloaiga o le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ke iloa po o taua nei e musu e alu le kakama po o le kakama ua le fia alu. Ua le toe fia alu. E fia alu ae le mafai ona alu. E uma loa ka gagā ona tootoo e alu ai ma le isi tootoo a ua alu ma le isi tootoo. Ia faatalofa le atunuu, malo le tautua atunuu, malo lava. A ma le vaiaso. Ia, o le vaiaso lava, ia, o le taua o le alofa ma le agalelei o le Atua. A, aua foi e ui lava i mea o mea e fetolofi mai ma fetuleni mai i o le soifuaga nei o lo o tatou ola ma soifua ai, ia, ae a leai le tatou faatuatua i le Atua, a, ia, na te taitai i tatou i mea e tatau ona agai i ai ia a tatou taumafaiga, ia, ma le saogalemu. Aua e fai soo lau tala lea, o le mea o le vavega e faia e le Atua mo oe ma au ma i tatou uma, e faamoe ia te oe i le po. Pei la ia lea o se tagata ua oti ua segia le mauli, ae toe fagufagu ia te oe i le taeao ma faatei ia te oe. O le vavega lena ou te fai atu ai lava au, o le ola ma le malosi mai le Atua. Faafetai. Ia, e avea foi lenei itula o le afiafi e avatu foi faamaisega i le tatou polokalame i lau Afioga. Faapea foi le paia i aiga alii, le paia i aiga galue, ia faapea foi le loaloa o alo foi ma fanau e faasino i le tina matua, ia, o se toa foi ia te oe le uso, ia faapea lau Afioga ma le aiga ona valaau paia a le Atua. Ia avea foi lenei avanoa e faamaise atu ai i nai o tatou aiga o le tatou atunuu. Ia lava. O lo o ufitia i le ao pogisa, aemaise foi si ou aiga, ia ona o le valaau paia a le Atua, le tuafafine ia Ariska Tasi Faasoo Samania, lea na malolo i le aso ananafi, ia. Faia le finagalo o le Atua Savea, ae le o tatou loto ae tatou talitonu o tatou tagata ua tatou masani i fuafuaga a le Atua. Sau le taeao fou e fia mai lo tatou Alii Faaola ona tatou toe feiloai lea. Ia, faamaise ma avatu le filemu o le Atua i le uso foi ia Filipo ia ma le fanau aemaise uso ma tuagane foi ia ma aiga foi o le tuafafine a tasi mo tusia le mafutaga i le olaga nei. Ia. Ae tatou tulimatai i le lagi ma le ola e faamaua saunia e le Atua mo i tatou. Malie lava. Ia, faafetai o lena ua faasopo loa lau faamaisega foi ma le faamafanafanaga sa ou faamatalaina ananafi. Aua sa oo mai ia le faamalulu mai foi ma pai mai ia le pulega ma faapea, pe ou te manao ou te malolo ma fai sina malologa ma fai tapenaga mo le aso o le tina. A ou fai atu i ai, e le lelei mo au. E tele lou faatuatua, e sili lou sau e fai lau galuega, ma aveese mai ai lou mafaufau i mea ia. O lea lava e tapena, ia a o le taimi lava foi lea e tasi, o lea tatou te faia foi le tautua i le atunuu. Ia o le aoga la o le faatino o lena mea, e aveese mai ai lou mafaufau ma ou lagona ma tulaga faapena. Ia ma vaavaai mai lava pei lava e leai se mea o tupu. O la e tatou te faatuatua i le Atua. Lea foi le aoga le toaga le lotu. Ioe. Ma le isi mea taua, e te iloa le loto malie o lou tama ma lou tina i lau tausiga. E toafimalie foi lou loto, aua e te fesiligia. Aua na fa, e i ai ia se mea o totoe ia te oe na fesiligia ai oe ma manao mai ai le toeaina ma le matua, ae te le i faia. Ua ou fiu e fesili i le mea lena ia te au. Leai, leai lava se mea ua utu. Malo, malo le vale. Ia o vaega tulaga o le soifuaga. Malie lava. Ae moi tatou o lo o soifua pea. Ioe. Mai le tatou Tulafono. Mai le tatou Tulafono. Aua le kakaia le Tulafono i lou manao. Sao lelei lava. Ah, ae faatino pea auala o la e tatau ona faatinoina i le Tulafono. Aua e lua mea e maua. Ioe. Ke manao le kakaʻi le Tulafono i lou finagalo, loka loa maua. Loka loa maua. A o le faalavelave la, ua kakama la i o, na te le, na te le kaka ea le Tulafono. E fiafia e faapio le Tulafono. A foi o lou tataʻi lena e ke kaka ea ma faapio aku. Si lea vaega ua ese le taua. Mo le silafia e le tatou atunuu pei ona ta talanoa ai. E faatatala foga, e tatau ona malamalama le atunuu i vaega sao o le Tulafono. Ae aua le faia pogisa se a tatou mea. Ma o le isi lea vaega o lo o toatele le atunuu o lo o saisaitia ai ma molia i le Tulafono ona o le lē malamalama. O le aoga foi lena o le tatou polokalame lea o lo o faia e le gata i taeao o Aso Gafua taitasi, o Aso Lulu tailua, ia, ma afiafi o Aso Faraile, faamalamalama lelei mo lou silafia Samoa, ona o le upu moni, o faia se toatele o le tatou atunuu o lo o ua saisaitia le Tulafono ona o le lē malamalama. Ma le isi mea, ua mana'o e kaka'i mai le Tulafono i luga mai o le mea mai musu ai usikai. E le o se alofaga le faapea o lou le malamalama i le Tulafono. Ua leva ona iloa le Tulafono, a o le toatele o nisi o i tatou, e le mananao e talia le Tulafono ma tausi le Tulafono. Ia lena la, ia, aemaise lenei mea o le aiatatau. Malie lava. Tatou tau tutū faapea, ia o le aiatatau faale-tagata, o le mea lena, o le mea a le papalagi ma le temokalasi a papalagi na aumai. Ae manatua, a faaaoga loa la lau aiatatau ae soli ai ia le aiatatau a le isi tagata. Malosi atu loa le aiatatau. O le isi lea vaega e ese le taua. Manatua foi o le Matagaluega lava ia a leoleo e faatauaina le faaaogaina o aiatatau a le atunuu. Aemaise lava vaega ia manatua, ne i i ai se vaega e i ai le manatu o le atunuu so o se taimi ae fesili atu ai le Matagaluega ia oe e tali, leai. Manino ia o vaega o le Tulafono lea e fai mai ai e i ai le vaega o lau aiatatau. A fesiligia oe e le Matagaluega i se vaega e le o masalomia ai oe, e le tuliga e talia. A e le fia tali lava i ai, tala faataitai, a faapea nei e omai le Matagaluega a Leoleo ona ua vili e se isi ua goia e se isi se faleoloa aumai le tutu o le faleoloa, ae fia maua e le Matagaluega a Leoleo ni faamatalaga i le faalavelave lea, ae e te le o aafia ai, e te le fia taliina foi. E leai se mea a leoleo e fai. Ioe. A omai lava le Matagaluega a Leoleo e fesilisili atu, e pa lau tala leai faafetai e alu oe. A i ai loa vaega ua masalomia e le Matagaluega a Leoleo o lo o e aafia, e tatau ona faitauina atu ia te oe ma faalau lau aiatatau. Ae le i faia ni fesili ia te oe. E ese le taua o le vaega lea. E oo foi la le taimi ua i ai faamaumauga o oe lea ua faamaonia ma ua mamafa le masalomiaga o oe sa e faatinoina, ae le i lokaina oe e le Matagaluega a Leoleo, e tatau lava toe faitau atu foi lau aiatatau. E lua vaega eseese. E ese lau aiatatau i le taimi e taofia ai oe ma fesiligia ai oe e le Matagaluega a Leoleo pe afai ua i ai se masalomiaga. Ese foi le taimi e toe faitau ai lau aiatatau pe a i ai le manatu o le Matagaluega a Leoleo o le a loka loa oe ma ave oe i le e fai ai latou suesuega. E oo foi la ina e taunuu, ioe, e oo foi la ua e taunuu i o i le custody, i le sela, ae le i faia ia le faatalatalanoaga foi lele i luga o le TV, e pue pe tusitusia foi, e tatau foi ona faitauina lau aiatatau. E ese la le taua o le vaega lea. O i luga o aiatatau na, na e fai mai, sa e pe fai sau faamatalaga pe leai. A o se faamatalaga e te faia, e ono faaaogaina le faamatalaga lea faasaga ia te oe i le faamasinoga. O le isi vaega pito sili ona taua i le i aiatatau a le atunuu, e i ai lau aiatatau e te talanoa ai i se faamasino, o i se loia. Ae sa fai tala o leoleo, tulou le faafofoga a le atunuu. E le mafai ona ou alu atu tuu atu le telefoni au tutu ma ou faalogologo. E le faatagaina le vaega lea. Fai mai, in private. O lona uiga, na o oe lava ma laua. Ma lou loia. Tele la o taimi, e fai atu fai mai lou loia, aua ne i faia sau faamatalaga. E sau loa e tali i le Matagaluega a Leoleo, fai mai lau loia ia te au e leai se faamatalaga. Uma ai i ina ma le a? Ma le fesiligia oe. Ma fai pea la e le Matagaluega a Leoleo ona ave oe e fai tulaga o le lokaina o oe, fai ou fingerprints, o tulaga lima ma vaega, ae le faia sau faamatalaga, e leai se afaina. Aisea? O lea ua faaaoga lau aiatatau. Ma le isi vaega taua lena e amanaia ma faatauaina e le Faamasinoga ma le Tulafono, o le client lawyer privilege. Ioe, o le va lea o le loia ma lana client. Ia, faapena foi i le va o ulugalii, o le va o le fomai ma lana, ma lana patient, po o le tagata mai. O le isi vaega taua o le aiatatau lea, o loia e avatu e le Matagaluega a Leoleo ia te oe, e leai se totogi. E le mafai ona faapea atu le Matagaluega ia te oe, le loia lea ae totogi muamua le $50 pe $20 ona e talanoa lea i ai. Leai. Ua E corrupt faatino, la le leoleo le te mea Ua lena. lua o faatasi le faamasinoga ma le ma le leoleo. Manatua, o lo o i ai loia a le Malo e faia ia fautuaga ia te oe i le taimi lea ua lokaina ai oe e le Matagaluega. Ia. E tatau ona faaaoga. O le isi vaega pito sili ona taua ona o le isi lea vaega o lo o fe, o lo o fesasiai ai le atunuu. So o se alo lava i lalo ifo o 18 tausaga, e tatau ona i ai se tagata matua i le 20 tausaga pe i luga atu foi e nonofo faatasi ma le tamaitiiti lea ma le talavou lea, ae le i faia fesili a le Matagaluega a Leoleo. E oo foi la i le faitauina o a latou aiatatau, eseese lona tagata matutua. Aua e mafai ona ou tago faitau sao atu lau aiatatau ou fesili atu loa, o e malamalama? A, o lau tali i pe leai, ona fai lea o le isi fetuunaiga. A o alo ma fanau, fai mai le Tulafono, ke faitaua le laina e tasi, faamanino ma faamalamalama lelei. O iloaga le uiga o lau tala lea na fai atu, a, o e malamalama i le uiga o le faamatalaga e aumai le loia, a, ina ia mafai ona malamalama lelei le tamaitiiti lea ma le talavou lea i lana aiatatau. A, a avatu foi la le vaega lea ae fai mai le tamaitiiti e leai, o ia ua leai la, e leai se isi tali. O vaega ia e tatau ona malamalama ai le atunuu. O lo o i ai le vaega o lo o sa'i mai le atunuu i le Matagaluega a Leoleo, i alo ma fanau i lalo ifo o le 18 tausaga po o 17 lea e i ai, o lo o maua e le Matagaluega a Leoleo, o lo o feoai na o i latou i le leva o le po. Pe 16 agai i lalo, vaega faapena. Fai mai le Tulafono, e mafai ona ave e le Matagaluega a Leoleo, muamua, a pikia tamaiti ia ua i ai sau masalosaloga e ono lamatia lo latou saogalemu, e le mafai ona ou pikia loa ua alu ave i le fale. Leai. E fesiligia muamua le tamaitiiti po o fea e fia alu i ai. A sau lava la le tali o le tamaitiiti faapea ou te fia alu i le fale o lou aunty, fia alu i le fale o lou uncle po o ai, e tatau ona ave ai. Seia vagana ua fai mai le tamaitiiti o ia e fia alu i se fale o sana uo ma se isi tagata e te le malamalama ai. O lau fautuaga, toe tilotilo i ai le Matagaluega a Leoleo, leai la. Leaga tatou te le o iloa tagata ia e ave. Ae a avatu foi la le tamaitiiti lea ua malie e alu i isi o lona aiga, ae teena mai e aiga ia, o le tatou a Matagaluega Talavou Aiga ma Matua a, tulaga tamaliki. Latou loa la na e tatau ona momoli le tamaitiiti lea. Latou te vaai i lalo o le custody a le Matagaluega. A le Matagaluega. Tatalanoa i le i le taimi e fesiligia ai oe i lou igoa ma faamatalaga patino lava ia te oe. I le mea la lea foi lea o le aiatatau o lo o tali atu i o lou igoa ia Paimalaafai, asking information about yourself and identity. O le a la la le fautuaga? I lalo o le vaega 114 o Tulafono o Femalagaaiga, Transport, e i ai le aiā ma le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo e faatuina ai lou sa ma fesiligia ai oe i au faamaumauga. E ese le taua o le vaega lea mo le silafia e le atunuu, ona e lua vaega. Sa i ai nisi o le tatou atunuu ua faitio mai, ua tau auagaloka latou i le Matagaluega a Leoleo i le le ave saoa o latou faamaumauga i le Matagaluega a Leoleo. O lau fautuaga i le atunuu, e tatau ona tatou usitaia vaega ia. Muamua, ia iloa e le Matagaluega a Leoleo o oe e onaina le taavale lea. Lua, e iloa e le Matagaluega a Leoleo e le o, e te le o gaoiina le taavale lea. Ma le isi vaega, iloa ai o i ai se laisene e tatau ona faatagaina ai lou fealuai i luga o auala a le Malo. Sosoo atu ai la ma le vaega foi lele, a maua la oe o i ai ni fualaau faasaina, mai po o e ona, a vaega faapena, o lona uiga, tatau ona ave au faamaumauga a le Matagaluega a Leoleo. E ono, e ono molia oe, muamua i lou aveseseina lea o ou faamaumauga. Lua, i lou musu lea e ave ou faamaumauga a le Matagaluega a Leoleo. Ese la le vaega lea, i le o atu o le Matagaluega a Leoleo o tafa o le faleoloa foi lea la e vevesi solo lea e sue le gaoi, ae fesili atu ia te oe, a e le fia avea le gaoi, e leai la se vaega. E leai se vaega i lalo o le Tulafono e mafai ona fosiina ai oe e le Matagaluega a Leoleo, seia vagana ua i ai ni vaega ua faatulafonoina ua i ai le malosiaga o le Matagaluega a Leoleo e fesiligia ai oe i vaega ia, ave lea i le Matagaluega a Leoleo. O le tupu soo ia o le vaega lea. Ae le gata la i lena, leaga e ilitata tele foi leoleo giving false information. E uiga i lou tagata ma Tauina, ua iloa i ina e le leoleo, e te pepelo. E te pepelo. Ah, e i ai le mea la e te manao e ufiufi ma nana. Ma taumafai ai e faaleo i se isi tagata pe tuuai i se isi tagata, mo le faaaoga foi o le, o le igoa o se isi tagata ese. Ioe. O le isi lea metotia e, e faaaoga e le Matagaluega a Leoleo. Ah, aua o fesili atu nei, ua ou saunia o le i ai le vevesi po o le goi le i ae e o lea e fesiligia e tagata e, e leoleo, wei ia o oe lea na e faia. Ae le o i ai se faamaoniga. A ou fesili atu la i le atunuu ae faapea mai le isi taimi, o au ke musu e kau aku, ona e fesiligia lea pei ona e taua. O le a la le mea e te gā, lona uiga e i ai se mea lea e te, e te nā. Afai e te silafia e oe i lou amiotonu, ma le lua va ma le Atua, e leai sau agasala, leai sou sese e faia i i. O lau fautuaga i le atunuu, taamau pea oe i lau aiatatau. Io. Aua le faaalia isi vaega. Ah. Io. Afai foi la ua i ai, ua mamulu i ai lau faatanaga ma ave i lou suafa, e le mafai ona o le Matagaluega a Leoleo Faasalalau e faasalalau. Io. Ah. Se, e, e, e ese foi la le, le, le vaega lea e saisaitia le Matagaluega a Leoleo. Ah. O le taua o le vaega lea, mo le silafia e le atunuu. O ou faamaumauga e te avea i le Matagaluega a Leoleo, e le mafai ona faasalalauina e le Matagaluega a Leoleo e aunoa ma se faatanaga faaletulafono. Tala faataitai. Privacy Act. Privacy Act, tala faataitai. Kupu nei le misa, maliu le tagata, o au lea, o au le witness, o au le molimau. Ah. E le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faasalalau i luga o upega tafailagi ma faailoa i le lautele o le matou molimau lea o, o siki le matou molimau lea. E le mafai. Lua, e le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faasalalau le tagata sa faia le soligatulafono seia vagana ua le talia lea le talosaga a le tagata lea i le faamasinoga. Ia. Ah, name suppression. Name E ese le taua o le vaega lea. Aisea? Lua mafuaaga taua. O le faalauiloa o suafa o i latou lea sa faia le soligatulafono ma le faalauiloa o i latou ia sa molimau. Muamua, o le latou saogalemu e ono aafia. Ah, muamua, e i ai le taimi o ai tagata sa faatupuina le faalavelave, faafefe le tagata lea sa molimau, e ke molimau loa e vaai loa i le mea ke o i ai. Ah, vaega muamua lena. Lua, o le taimi lava e sau ai i luma o le lautele, na i ai lea o le popolega o le faamasinoga, o le a tauauga fai e le a? E le tagata. E le atunuu lautele le faaiuga o le faamasinoga. Ah, e ese le taua o le vaega lea. Ah, ina ia silafia e le tatou atunuu. Ah, Public opinion public interest. And interest. Ah, e ese la le taua o le vaega lea. Ne i ai nisi o le tatou atunuu faapea, sole, ua tatau ona faailoa mai le igoa o lau vaega ia, lea na faia solitulafono. Leai. E tele le vaega e aafia ai le Matagaluega a Leoleo i lalo o le Tulafono pe afai le latou te faasalalauina. E mai manatua foi, e oo foi i le faamasinoga, a, o le taimi e fai soligatulafono, apalai loa i latou nei E i le taofi o latou igoa. taofi le faalauiloaina. O Aisea? latou igoa. E moi ia o lea ua i lalo o puipuiga ua lokaina i lalo ma saisaitia le Tulafono, e lua vaega taua mo le silafia e le atunuu. Innocent until proven guilty. Vaega muamua lena. Ah, o lona uiga, e mamā oe seiloga e faamaonia lau soligatulafono. Lua, e i ai foi aiga o i latou, e i ai a latou fanau e puipui lo latou saogalemu. Ah. O i la, e i ai le taimi e mamafa ai le mafaufau o le atunuu, o le faaiuga lea e tatau ona fai. Ah. Ae sau le faaiuga a le faamasinoga, e ese ma ma lagona o le atunuu, ona faitioina lea pe a, aemaise pe a faasalalau suafa o i latou. O le mafuaaga lea e ese le taua o le lavapapale o le atunuu ma onosai, afai ua i ai se isi o lou aiga ua aafia, muamua, taatia le faamasinoga latou te faia vaega, taatia le Matagaluega a Leoleo. Ua e manatua, taimi e fai soligatulafono, e tu le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o aafia. E tu le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o molimau i soligatulafono sa faia. Ah. O le faamasinoga lava ia, e ogatotonu ai ia lana. Malie lava. O i latou ia e faia faaiuga. Ou te faamalulu i le atunuu, ona o lo o sa'i le atunuu i le tele o taimi o faafitauli lea na ave le Matagaluega a Leoleo, ae sau le tali a le faamasinoga, e le tau i ai manatu. E le o le Matagaluega a Leoleo e faia le faaiuga. E ese le taua o le vaega lea. Pau lava lea o le galuega a le Matagaluega a Leoleo, fai le faila, aumai uma faamaumauga, aumai uma ia, ia, ia evidence, ia faamaoniaga, ave loa lea ave loa i le faamasinoga. E finau le loia a le Matagaluega a Leoleo o lo o tu mo i latou o lo o aafia ma molimau, ma le loia a le sa faia Defense lawyer. Ia, defense lawyer sa faia soligatulafono. O i ina la, maua mai le tali mai i latou o lo o i ai. Manatua i inei e lua vaega. Ia. O le jury trial, And judge. lea e toa 12 i latou mai le community Au foi lele faatonu. faatonu. Ia, ma le Chatalon, na o le faamasino faia vaega faamalulu le atunuu. Ne? E faia leoleo le, le faaiuga o le vaega lea. O le jury trial, you know, to be judged by your peers. Yeah. Your, o tagata lautele lava, ordinary people mo latou latou te faia. Ina ia iloa foi i le paleni o le Sao lelei. Checks and balances o le court. Ae o le isi mea lea o le name suppression. Ina ia puipuia ai foi le na faia i ai le solitulafono. Malie. Pe under age, ia po o solitulafono ogaoga. Pe la e vavalalata sootaga o tagata nei, ina ia aua foi ne i matauina aua e aafia, e maaleale mataupu, ma e O le tele o, Savea ua i lau talo e saunoa. O le tele o faamasinoga pei ona e taua, o faamasinoga ia i le va o alo ma fanau laiti, ma nisi o latou aiga, ma nisi o i o latou sootaga. O le vaega muamua, e ka'o mai loa o pai ma lafai, kasi o le afafine la lea o le gafia. O i le, o vaega na e ese le puipui ai o le Tulafono. O isi la, e i ai le taimi umi lava e fai ai ia le vaega lea e apalai ai le faamasinoga, ae a le faamalieina loa vaega e tatau o i aiaiga, ona faalauiloa loa lea o suafa. O nisi o i latou, e uma le olaga nei, E le faailoa. E le faailoa. Pei la ona e taua, e ese le taua o le puipuiga lea o i latou sa aafia i soligatulafono nei. Malie lava. Malo faafetai, taua tele i le faafogafoga a le atunuu ina ua tatou see foi i nei mea o le aiatatau i le faaletulafono. Ia, o nisi mataupu sa aafia ai lau Afioga i le Malu o le Malo i le la vaiaso. O si kamaʻi vā lea na kimu. Ke taavale lavevea a. Na ou sau ananafi i le vaveao, ou sau, e tolu tatou taavale la e fetoai. Ona na vili mai lea o se tasi ia te au fai mai, o au lea ou te manao e ave lau tagi i le taavale lena i luma atu a ua tu faafuasei ou soa. A o lea ou te pasi mai, o taavale tonu lava ia, aua na ou fesili i ai foi lele po o le a le... O le taimi la lea o lea ou te le i amata i le galuega ae te i ua vili mai. Ia ona ou faamalamalama loa lea, e leai nai uso na valaau mai. O le mea muamua, e sese outou o e totogi le taavale a le tagata na lavea ia outou, ua manino ia o le Tulafono sa avea i le vaega lea. E tatau ona i ai se va saogalemu, safe distance, i le va o oe ma le taavale la i luma. Moni. Afai e tu faafuasei i luma a o lelei le va lea, e tu faafuasei lelei foi lau taavale ma e okay. Tele le taimi e mafai ai ona tu ma Ae a tu faafuasei o ae pingi oe, ia, lua vaega. Ua e i luga o lau telefoni ma fai si ou saosaoa tele. Ia pipii. E, ua fai si va itiiti tele. A, o lona uiga, mo i latou o lo o faafofoga mai, vaai le, le va saogalemu e tatau ona i ai le va o oe ma le taavale la i luma. A. Ia. Ioe. O le isi mea lena ae faafofoga i ai lau Afioga i le Malu o le Malo, Satini, aso uma, aso uma e timu ai ma faaletonu le tala o le tau, o lau tala lava lena e ave i le atunuu ma le lapataiga. O ai ke fia susu fua i tua o le pampa o le taavale a le isi nai o luma atu. Sa se piipii i tua o le taavale. Aua e, fa, e, e foi le faataataga a lafoga. Ah, ae manatua i ai le fomi o la o le saosao o le taavale la i tua i o le te i pe a faapea e 10 kilomita i le itula, e tatau la pe tasi pe lua ia, Ioe, ioe. ia, ia le va ai lea. Ma le isi mea, o la e aumai ia i luga o faailoilo foi lele le auala. Fai mai drive to the condition. Lea te ilo lelei a o lea timu ma maseese le mea. A o lea, ae manatua la, a fai o aso la, aso la ma aso la lelei, la e fai mai 100 kilomita i le itula. Lea ua timu, leaga le tala o le tau, maseese le auala, a la e ke, ke lele lele a le 100 kilomita. Tuu atu loa la ae sesee a. O le isi la lena vaega, o lau tilotilo lena i le vaiaso lenei, fai si lau taavale lavea. O le isi vaega o lea na sa'i mai le atunuu i le vaiaso lenei ma le amataga o le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei, Manatua, e i ai le vaega foi lele e lua laina, ae alu agai e tasi lea, tasi le laina. Yeah. Lea e fai mai e le fautuaga foi lele, e merge pe se, like a zip. Pe se sipi foi lele, se jacket po le a ia. Manatua, mo le silafia le atunuu, e le o se Tulafono le mea lea. Yeah. O le mea common sense. E le o se Tulafono. Ah, le felafoai o taavale, agavale ka makau leai. O le vaega lava ia, o fautuaga o lea aumai e le Matagaluega o Femalagaaiga i luga o auala. Ah, Land Transport, e aumai e le atunuu. E faaaoga ai foi ia le Mandarin i le isi taimi, a, ae le faapea o se Tulafono, e faamalulu le atunuu. Vaia i le vaiaso lenei ia, e pei ona ou taua i le taimi ua sola i le tele o tatou taavale i le lavevea foi lele ona o le tau. O le isi vaega ia o nisi o le tatou atunuu o lo o misi mai o latou aiga. Fai si toatele o i latou foi lele ua aumai ia lipoti o latou aiga, na alu ese lava ma le aiga i le aso atoa lea e le i toe sau. E i ai vaega e tatau ona silasila ai le tatou atunuu i vaega, missing persons, a. O le Tulafono lava ia, ma le fautuaga a le Matagaluega a Leoleo, tuu le 24 itula, a le toe foi atu, ona outou omai lea e fai se lipoti. A o lau fautuaga, aua tatou te nofo ai, aua tatou te faatali i le 24 itula. O lau lava ia fautuaga i le atunuu, na ona ave lava o le lipoti i o, faalauiloa le Matagaluega a Leoleo i totonu a faapea o lea ua, a faapea ua masani le tatou aiga i le tagata lea e taunuu mai le fale i le 4 i le afiafi, a o lea ua tea le 8 i le 9 e le i sau, ua tatau ona faafesootai le Matagaluega a Leoleo. Tuu i ai le suafa, ave i ai mea faapena. Uma loa le 24 itula, toe follow up loa pe afai e le i foi mai, ona tuu loa lea i luga o le system o le Matagaluega a Leoleo. Ae i ai la le suiga o le vaega lea. Afai o i latou... O le tau fai o le lolo kakama. Lei, o le avaga e le kama. Ka kai o ngoi kura le disappear. Lei la, o le avaga ma le fia faitoalua. A o le upu moni, o lo o tupu le vaega lea, ona o lo o i ai aiga o lo o valaau mai, peitai ane ua i ai alo ma fanau, ia, ua o i fale o latou uo, ua, ia, ua fai le faiga aiga. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ae tatau pea ona o pea le, ia, ia le tatou atunuu e ave le lipoti i le Matagaluega a Leoleo. Afai e te silafia o nai ou matua po o ou alo o i ai ni manaoga faapitoa i le tino ma le mafaufau, aua tatou te faatali i le 24 itula, ona e tele le vaega e ono aafia ai i latou pe afai e le vave lipotia. O le isi vaega o fai si toatele o le tatou atunuu o lo o feofeoai ma fualaau faasaina i totonu o taavale. Manatua, e lua ituaiga lea e faaaoga e le Matagaluega a Leoleo e fai moliaga. O le possession for supply, o lona uiga o lou umia lea o le fualaau faasaina E toe faatau e kulei. Lua, o le possession foi lele e faaaogaina. Po o lou umia lea e te faaaogaina. E leai se faatanaga Samoa i lalo o le Tulafono a Niu Sila e totō ai sau maluaga se tasi e ulaula. E leai se mea faapena o faatagaina. E leai se faatagana i lalo o le Tulafono i Niu Sila e te fealualuai mai ma ulaula sau, sau sikaleki maluaga i le taavale. Ae a la le isi matai fai rasta lea o le tatou o le fealuai mai. O le tipi, o le tipi. E aga faamalamalama le mea. E taua Samoa lou malamalama lelei i vaega ia. E le o faatagaina i lalo o le Tulafono le tagofia so o se fualaau faasaina seia vagana ua i ai se faatanaga faale-soifua maloloina e te faaaogaina ai le marijuana. O le upu moni lena. Lea o lo o i ai ia le vaega lea o lo o faaaogaina e fai mai e mafai ona, liquid form ioe, e mafai ona faaaogaina. O lona uiga la, e le mafai Savea ma le faafofoga a le atunuu ona maua oe e le Matagaluega a Leoleo ae fai mai e personal use po o lau lava ia fualaau faasaina na o oe, ae maua atu pe 100 ia tamai pepa ninii foi ia la ua uma ona faatutumu a 40 sikaleki la e i totonu o lau sau, maua atu ai ma le tatou fua foi lele o le scale a, maua atu ai ma se taga tele o lo o i ai, maua ai ma ni tupe se tele, e le mafai ona e fai mai se leai o si ata fualaau lea e ulaula i le fale lea. O le a le mea e fai fualaau mai pe kolu i ai ou maka. O lona uiga, o i ina la, fai e loa moliaga a le Matagaluega a Leoleo ua e umia mo le faatau atu. Ia, a e fai atu ae fai mai, o mea nga mai lou kinga au ki alo kulei. Ia, vaai la le manaia o le vaega lea ua e taua, e fai mai loa, na aumai e lou kinga o ke alu e kulei. maua loa ma vaega e ono osofai ai le Matagaluega a Leoleo le tou fale. A, e ese le taua o le vaega lea mo le faafofoga a le atunuu. A, manatua la, e tatau ona e silafia lelei, e le tatau ona e fealuai ma ni fualaau faasaina o ni tupe tetele mai auala palapala i le taavale. E i ai loa le masalomiaga a le Matagaluega a Leoleo i le nofoaga lea e te aumai ai po o lou fale, ia kamei loa le vaega foi lele solo mo osofaiga a leoleo. Ia o raids ia a leoleo a pe le taua e le Matagaluega foi leoleo e taua o le search warrant. Manatua e i ai le vaega e tatau ona silafia e le atunuu i lau aiatatau le vaega lea. E i ai vaega e tatau ona faamalieina i le faamasinoga e mafai ona fai ai se osofaiga faaletulafono a le Matagaluega a Leoleo. O lona uiga o se tala faataitai, ua i ai ni faamaumauga maumaututu ua maua e le Matagaluega a Leoleo o lo o e faatauina le fualaau faasaina mai lou laoa o lou maota foi, o taavale, ia, po o le falefaigaluega. O i ina e mafai ona apalai ai le Matagaluega a Leoleo mo le a? Mo le tusi saisai lea, le warrant lea, e o atu e fai se osofaiga. E i ai le taimi e mafai ai ona faia osofaiga a le Matagaluega a Leoleo e aunoa ma se faatanaga maiga o se search warrant lea. Tala faataitai, faatu lau taavale, tatala mai le taavale, ae sau le manogi o le a? O le maluaga. E i ai le Tulafono e tau o le search and surveillance, a, po o le, o le Tulafono lea o le sailia o vaega ia, e mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faaaoga loa le malosiaga faaletulafono, sue loa le taavale. Aisea? O faamaumauga, lea ua sau le manogi. Lua, o lea e vaai atu lea e teu le sikareti. Tolu, o la e i ai le paipa. Fai loa i Utensils utensils, a. And tools. E oo foi la i le po o lou maota. O le tele ia o taimi matou te o e fai ia suesuega foi lele tala faataitai ia o se isi o la e sa vevesi ma le aiga. A ko le Matagaluega a so le kuikui atu e kala atu, a koe kiki lava le le lisi lea o le manogi o le o le maluaga e sau a. Tuu loa le vaega lea o le no atu le Matagaluega a Leoleo e faatino e isi, ae fai loa ma le a, suesuega a le Matagaluega a Leoleo i lou maota. Sue mai la le maluaga ma le aisa ma le vaega lea. O i ina la e le manaomia ai Se search tusi warrant. saisai e faatino ai le Matagaluega a Leoleo. O lona taua o le vaega lea mo le faafofoga a le atunuu, e tatau foi le Matagaluega a Leoleo ae le i faia le vaega lea, ona faitau atu ia te oe Samoa lau aiatatau. Ah, e tatau ona faamatala lelei ia te oe le aiatatau lea. Aumai uma lou aiga, vaai se nofoaga po o le, po o luma o le sitting room, tuu uma i totonu lou aiga i ina, faatino loa le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Savea ma le faafofoga a le atunuu. Ia, ona o le faatinoina o le galuega, e ala ona matou faia, ae ou te vaai ma le alofa i le atunuu pe a oo ina faatino le galuega. Ke fai atu e oo ai i a tatou moega, tulou le faafofoga a le atunuu, ako pau, ua isuegi uma i luga. Aisea? Saili ai vaega ia. A, ae e avatu ai foi ma tulou le faafofoga a le atunuu ma taifau a le Matagaluega a Leoleo. Manatua, ua i ai taifau latou te sosogiina le tupe. Fualaau faasaina. Afai la e maua atu o la e sogi e le taifau tulou le faafofoga a le atunuu, o le uo lea o le tatou fale, o lea e i ai, e kakae i lalo ma kalepe i lalo le uo. Lona uiga, e le, e leai se vaega e faapea e uma ai ona fai suesuega la le Matagaluega le faapea le Matagaluega e faatali mai se ma koe koe gaugau kou lavalava. Se koe gaugau kako se koe fofolo le ia o le o le leai. Ae ae ula vale foi faso aku mai le ai. Ioe. E uma suesuega le Matagaluega le lo. Tuu ai lo la po lo mau ka gasu ai pea. Afea la pe alu atu se mai le tūtū i ou luma ma pula i luga ma tilotilo ma tilotilo. Ua fiu e koli le mai lea lea ke ua. Manatua vaega ia ave i fafo. Ah, e i ai le Matagaluega a Leoleo la e tau ave i fafo. E le tatau ona i ai se isi e oo i taifau ma vaega ia. E faalavelave i suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Se i vagana lau sau le, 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 le maile a leoleo lava ia koe kukui au kafa e la faaletonu le i le va lea. Ah. Ae e le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona toe faafoi lou laoa po o lou maota i le lelei sa i ai. Pe a oo ina uma a latou suesuega i le taimi lea. A ona uma lava, taatia ai faapea o lau matafaioi lea ma lou aiga. Koe keu Koe keu. Ah. Lua la, o le isi la vaega ono maua ai, maua loa i le Matagaluega a Leoleo o lo o tele se aafiaga o soligatulafono o lo o fai ai i i, ona aveese loa lea o le tatou aiga e ave e fai ni faamatalaga ma vaega, ae poloka loa i ma loka loa e le Matagaluega a Leoleo ia lena. Tutū ai loa i ma le Matagaluega a Leoleo se i faauma lelei suesuega. Ua i se tou osofaiga o tou te o la e lele le toeaina fai mai, Soli, omai ka komiti i le mea lea. E fai si tele o osofaiga a le Matagaluega a Leoleo atu muamua o lo o nana, o lo o felelei i le fualaau faasaina. O lo o tupu le vaega lea. O le isi foi lea matou, vaega matou te fai, fautuaina ai ia alii ma tamaitai o le Matagaluega, a tou o atu i totonu o se fale, a o lo o i ai le vaega foi lea e tau o le Clan Lab, o lo o i ai i totonu ia se vaega o lo o gaosia ai le aisa, tiai mea uma ai fafo loa ma le fale i le taimi lena. Aisea? O le saogalemu. Ua a oo ina emo sina tamai uila i le va lea po o sina kesi ae pa, ia, maumau atu ai le soifua. O lona uiga, e ave uma tagata i fafo. Ona vili loa lea o le isi vaega faapitoa lava ia a le Matagaluega a Leoleo, o i latou ia e omai e fai se fuafuaga i le vaega. E vili ai ma le power. Ia, ia. Ia Vector, kape le power, kape ia uaea telefoni. Aisea? O le popolega o le Matagaluega a Leoleo ina ne i te i ua i ai se vaega e faaletonu ai ma lamatia le soifua ma le saogalemu. Ah. Malo, taua tele e ua outou faafofoga mai o ma te talatalanoa lava foi ma talitalie ae momoli atu pea le savali i maota ma laoa leaga e taua tele. Ia, aua foi o se tasi lea o faafitauli o lo o tulai mai Samoa. O le say no to drugs. O talatu la ananafi i le Aso Lulu, lea na launch ai loa le latou test kit foi lea, na muamua sue le toto ma tui le Palemia, se i vaai pe o i ai ni fualaau faasaina foi lea o le fetafea'i i ala toto ma tulaga faapena. I lau faalogo atu ua uma, ia, e a foi e negative, aua e le taumafa i le ava pe po o a nisi mea. A o lea la ua fai nei ma faataitaiga foi ia i le Palemene atoa, leoleo, ia faapea foi Faauluuluga o Matagaluega ma tagata faigaluega uma lava a le Malo. Ma ou te manatu o se mea lelei. Ioe, pe afai ua o se auala lea e fesoasoani, amata mai mauga tetele seia oo i le aufaigaluega, ua fai ma faataitaiga i le tui lea. Ia, o le vaega taua lea i le tele o atunuu i fafo. Manatua le tele o falefaigaluega ua i le vaega foi lele ke ia le olo atu. Random test. Ah, random ah. E ese le taua o le vaega lea. Manatua le faafofoga a le atunuu. Ia, taatia ia le fualaau faasaina aua e fai si umi ona i ai tonu. O le a le mea lea e te iloa lea o le Fea? Ah, le kakama. Mautinoa e le o le lau vai, e le o lau vai le. Manatua o le fualaau faasaina e fai si umi o i totonu o lou tino. Ia. O i e tatau ona silasila totoa ai le atunuu ia mo i latou foi lele o lo o tagofia le vaega lea. Ne i oso atu se suesuega foi lele, ae maua ai oe maimau lau galuega. O le ava malosi lava ia 12 itula i totonu o lou tino, ona leai lea o se faitauga foi lele pe laitiiti foi le faitauga o le ava malosi. O le mafuaaga foi lea e leai ni tele ona maua e le Matagaluega a Leoleo ia le tatou atunuu, aua fai mai na inu le 4 itula talu ai, a o lea ua sau maua i i, ae fai atu lava o la e la e i ai lava le ava malosi. O lona uiga, e tatau ona 12 itula talu ona uma ona e taumafaina le ava malosi pe afai ua tele lau taumafa, ona faatoa mafai lea ona e tilotilo e te alu i le galuega pe a amata ona fai nisi fuafuaga foi lele. Ia te au lava e tuu ai le 13 po o le 14 itula ia sefe lelei oe. E ese le taua o le vaega lea. O le vaega lona lua, afai e te silafia o lo o i ai ni au fualaau foi lea e tagofia, o nisi o fualaau ia, o lo o i ai le le alcohol o lo o i ai le ava i totonu, e tatau ona e faailoa lelei alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo fualaau nei. Tatau ona i ai se faamaoniga Ia, ia. mai le fomai o fualaau nei. Aua o le isi lea vaega o le toatele o le tatou atunuu. Ma le isi fautuaga, e te fiu, e te fiu e ai au, tulou, faafofoga lelei, e te fiu e ai au meaai, ka inu au faguinu i le taimi lea ua faaaoga ua taofia e le Matagaluega a Leoleo, a o la e te oga e maua. O le vaega lea, e uma loa ona faatu taavale e le Matagaluega a Leoleo le taavale, agai taavale le alu le inu vai ma le faapea alu ese le moni o le pia, ae leai. Afai lava i totonu o le 12 itula lea e mautinoa e maua oe. Ia, ma le isi mea lena ua ou lafa foi lau Afioga i le Malu o le Malo. Ia, e maua ai la tagata ia, na inu anapo, faatoa moe nei ua ta le 6, ae usu le 8. Ua e te alu atu i luga o le auala, o la e i ai ia poloka e fai, fai ia le taeao po a poloka a leoleo po o le ta le 9 a la e fai. Ua le o toe i ai le vaega foi lele na o afiafi e fai poloka. Leai. O lea ua oso faafuasei lava. O le isi lea vaega o lea na sa'i mai ai nisi o le atunuu, ona tigaga le oga, a ua faatonuina e le Matagaluega a Leoleo e feula le tatou masini i lalo o le Tulafono Malosiaga Faaleoleo e mafai ai e le Matagaluega a Leoleo ona faatonuina le atunuu e feula le masini i so o se taimi e taofiina ai o latou sa. O lona uiga, o la e mafai ona fai i lalo o le Tulafono. Ae afai e te silafia e oe e le o i ai se ava malosi i lou tino, i se mea e te popole ai. O le isi, o le vaega pito i sili lena na taua. O le isi vaega lea o lo o tupu i le taimi lenei i le vaiaso lenei, ma nai vaiaso na tea mavae atu, ua fai si toatele o ulugalii ua faateleina ia Family violence. Ia, ioe, ia vesiga. Ae o lo o faaaogaina i le tele o taimi auupega. A ua ou tilotilo la i ai, ua fai si malifa o tamaitai po o tinā ua faaoolima la i alii po o tamā foi ae faaaogaina ai ia le vaega lea o le naifi. O le popolega lena a le Matagaluega i le taimi lenei, ona tuufesili lea o le mafaufau pe aisea. Muamua, na ou lavea tilotilo na o au. O nisi nei o aiga o lea ua amata ona oo i vaega foi ia ua leva ona sauaina le tina. Ia, ua le lava. Ia, faaaoga loa laia le auupega ia. O lau fautuaga i le tatou atunuu, mo i latou o lo o aafia, tagi ia i le Tulafono. E saogalemu ai oe. Ne i e faia nisi o nei soligatulafono e taumafai ina ia taofia ai nisi o vesiga i lou aiga, ae avea ma vaega e ono saisaitia ai oe le Tulafono. Vili muamua le Matagaluega a Leoleo e te toomaga i ai, fai se fesoasoani mo oe. O lau ua lava ia tilotilo ua fai si siisii laitiiti i luga maualuga i luga o i latou o lo o sauaina i totonu o aiga, aemaise lava le va ulugalii. I le va lava ia o fanau ua faaletele tele foi pe a ou tilotilo lava au i ai, le sauaina o fanau pei o le tele na masani ai. Ae o uiga mataga ua faa ua faia i fanau. O lona uiga, o sauaga mataga foi ia i le va o tama ma o latou fanau teine. A o le sasa lava ia i le tele o taimi, e moi lava, ia ae pei o le tele lava o le va o ulugalii lea ua i ai le vesiga lea. O tagata na lea e talanoa mai i a latou amio faifai a latou fanau teine e tatau ona aumai. Faapotopoto mai foi lele ae fai ni o latou taotoga faapitoa. Ona tuu loa laia lea i se loketi, ae faga agai i Iran i le mea lea e pa ai le taua. Pe ave i se vaa foi lele e faakami mai. O le vaega lea o popole ai le Matagaluega. Ua fai si faanoanoa i le taimi lenei. Ua le o toe malu alo ma fanau tamaitai i totonu o nisi o aiga. Ona o uiga mataga o lo o faatinoina. O isi o fanau e faatoa mafai ona maua le lototoa ma le manatu foi lele e lipoti, ae pe o se mea o ni nai masina ua mavae atu o tupu, tausaga o tupu. Ma o le faanoanoaga lea ona e le gata na aafia ai le atunuu lautele, a o le toatele o tagata Pasefika o lo o aafia ai. O lona uiga, matua, tinā, aua e pei e tele lava o malifa i tamā ma fanau. Tinā, aua ne i pogisa lau vaai ona o tupe po o lou fefe. Ia tatala lou mafaufau ma ia mataala i lou alofa i lau fanau, ona o lo o tupu vaega nei. O le vaega pito i sili lea ona taua, ia malupuipuia ma saogalemu fanau i totonu o latou aiga, ae le o le ola pologa faapea ona o uiga le mafaufau o lo o faia e nisi o latou. Malie lava, malo faafetai. Taua tele le fautuaga ua aumaia i le alii Satini, le alii malu o le Malo, tinā, tautuana ma outou ia na nai o tatou fanau teine ma mataituina lo latou saogalemu ma mea mataga e faia i ai e tamā loloa, ma saoloto ai i fanau o isi. Ae o le ona o le tā taimi, ia ae manaia le avatu o lenei avanoa. Faafetai ai i le atunuu, faamanatu pea ia le tulaga o le taua o le ola i le Tulafono. E faamalieina oe i le Tulafono, o saogalemu foi oe i le Tulafono. Ae tausia le Tulafono e saogalemu foi le isi tagata. Na faia ina ia fetausiai ai ma maua le nofo filemu ma le saogalemu. Ia, ae malo faafetai. Faafetai, ia, manatua o lea e fai si louloua o le tau. Ia. I le taimi lenei, le tatou atunuu, afai e mafai ona tolo nisi o faigamalaga ma tafaogo i luga o le auala faamolemole, faia lea tulaga mo le saogalemu o le tatou aiga. Ae afai lava o le a faaauau a tatou faigamalaga ma tafaogo faamolemole, siaki muamua lou sa faamautinoa o lo o lelei atoatoa, siaki po o lelei pepa, vaai uma ia vaega o le taavale mo le saogalemu o oe ma lou aiga. Vaai fusipau o le pasese, aemaise lau fusipau. Lava le malologa ae le i faimalaga i se nofoaga mamao. A o le vaega pito sili ona taua pei ona e talanoa i lenei afiafi. Vaai vaega o le Tulafono e tatau ona usitaia. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu a o tapena atu i le faaiuga foi o lenei vaiaso. Ia ma faigamalologa foi o le weekend. Ia faapea foi sauniga o le a feagai ai foi i le weekend ma tele o tatou ekalesia. Ia manatua foi Savea. Ia. Se mea e te popole ai pe a e usitai i le Tulafono. Moni la. Ia faamanuia foi le Atua i lau Afioga. Faafetai. Faapea foi le fetalaiga Fugamua. Ia tuu atu se taimi mulimuli mai aiga o lo o faatali mai. Ia, e ui lava ina 8 itula faatoa lua oo i lua aiga, ia mea tau o lo o lua oo pea i lua aiga. O le mea taua lea ou te fai atu ai nei lau Afioga i le Alii Malu o le Malo. Ia lea sa e fautua i le atunuu foi lele faaeteete i le malaga mamao ma le, ma o i taavale. O le mea lea ua i ai nei, o le a oo i le mea lele la, lea ua tupu mai ona o le sioki o le suauu. O le ua le o toe o nisi e feoai. E oo lava i le feoai i vaalele, ua taugata pasese, taugata le penisini. E i ai lava foi le Samoa e alu mimiti mai le penisini a le next door i le fagaau e alu ai lana taavale. Ke vaavaai la i le tele o le mau loka, lea la ka loka atu nei. O le a oso ai foi ma le o le a wing penisini ma le sogisogi penisini. E faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou muamua. Ia. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele lau Afioga, tatou feiloai. Manuia lau Sapati i le afiafi nanei. Tatou feiloai pe a foi mai, maea le tatou malologa lenei.